Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2 tarík, 1 mac, 2018, mongolbaror hóbor. Ze hóbor gán niki Radio Pakistanor hóbor mozin zana zar. OIC torfóttu mozlum Rohingya ókkolor hálotore ziyara goríbolla buliyóna ekkán hóbor release óiye de yián buzá giyé. Ze niki English translation Rohingya news or hóbor mutalek. OIC torfóttun delegation gorá giyé, ze niki delegation of the Organization of Islamic Cooperation would pay at a 3-day visit to the Rohingya refugee camp in Cox's Bazar in Bangladesh from Wednesday. OIC torfóttu uggwá delegation gorá giyé, zibá niki mozlum Rohingya ókkolore ziyara goríbolla buliyóna 3 din foijjonto, ze niki Bangladecor zobin Cox's Bazar uore asé de hítarare buidbar lóti cúru goríyóna 3 din foijjonto mozlum Rohingya ókkolore ziyara goríbo de yián zana giyé, saibo de yián zana giyé. Yar baade, the visit is aimed at assessing the human rights and humanitarian situation of the Rohingya Muslim in Myanmar. Ze niki mozlum Rohingya ókkolor hálotore zani faribálla, ze niki insaniyotor hána háiddo modot ókkol dibálla, ze niki Bormar Rohingya ókkolor hálotore saibo, ar ítarar hána háiddo di fare fán, endilla har ekkán muckilatore asé né nai híyanore yó talac goríbo de yián buzá giyé. Yar baade arókkan zana zar de ki óile, despite repeat requests by OIC Independent of Permanent Human Rights Commission, Myanmar authorities did not allow to undertake a fact-finding visit on human rights situation faced by the Rohingya Muslim in the Rakhine State. Ze niki mozlum Rohingya ókkolor hálotore OIC torfóttun insaniyotor modot ókkol dibálla Borma hókumote authorities goijjé de híyanore goitto no der ar zaitto no der. Ze niki Rohingya mozlum koumor hálotore taakid goríbolla, saibálla hána háiddo dito no der de yián zana giyé. Ze niki Rohingya mozlum koumor Rakhine State asé ítarare OIC torfóttu mozlum Rohingya ókkolor hálotore saibálla, gólibálla yián Borma hókumote ki no der, ítarare goitto no der, ezin no der, zaitto no der. Ze niki mozlum Rohingya ókkolor hálot dukkór perecani hálot yián saibálla Borma hókumote honó goitto no der de yián zana giyé. Ar ítarar torfóttu authorities re yó ki no gorer. Mane mozlum Rohingyare zulum goijjé de híyano cíkar no gore, ar hítara honó insaniyotor háiddo dito saile híyano dito no de, ze niki OIC torfóttu. Híyanore OIC torfóttu uggwá delegation gorá giyé de yián buzá giyé. Ar hás gorí mozlum Rohingyare 3 dinolla sófor goríbo, ze niki buidbar lóti 3 din foijjonto saibo Cox's Bazar zobinore mozlum Rohingya ókkol kemor hálotot zindigi gorí tarare furafuri OIC torfóttu saibo de yián aziyar hóbor mozin zana za. Yar baade arekkán hotá hoó giyé de hondilla hoilé, OIC e uggwá delegation goijjé de híbar modde mozlum Rohingya ókkol hálotore saito zaibo de híyanore zana de ki óile, OIC e Borma hókumote mozlum Rohingya ókkolore zulum goijjé de híyanor uore OIC torfóttu insaniyotor cánti hísafe modot goríbolla sailé yó, ador muhábbot gorí sailé yó, lekin Borma hókumote zin niki Rakhine State or bútore Rohingya ókkol, Rohingya musolman ókkolore dukkór hálotot zindigi háraite hítarare insaniyotor hálotore saibálla ar talac goríbolla buli musafir zaite zar de híyanot Borma hókumote ezin no der de yián buzá giyé. Ze niki mozlum Rohingya ókkolore dukkót perecanit rakér, ar honó NGO, honó OIC, honó human right, honó UN goitto no der de yián buzá giyé. Hás gorí alhamdulillah, beca beci cúkuriya goró, dua goró, ze niki OIC hoó de musolmanor state or bútottun, ar híba ediri honó ekkán pressure de dóri gile Bormare furafuri Rohingya mozlum koumor hók right loi di faribo de yián aca gorir. Ze niki OIC e honó ekkán report zanaiye UN or hañsé. UN ore hoiyé de hondilla hoilé mozlum Rohingya ókkolor mamela iyanore fact finding mission joldi tu joldi tuaibálla aros goijjé. Agor se Borma hókumote dóri UN or hotár dóri accept no gorí dóri gile OIC torfóttu honó ekkán action loibo de yián buzá giyé. Ze niki foila cúrut OIC e UN ore hoiyé, UN e Borma hókumote bout kisimor hoisar, lekin Borma hókumote honó ekkán no fúne dóri gile sar motto Borma hókumotor honó ekkán bura dabba aibo de yián buzá zar OIC r hotá motabek. Kiyá hoilé Borma hókumote Rohingya ókkolore zulum goillé yó OIC r torfóttu insaniyotor rahámot hísafe beca beci kucíc goríle sar, lekin Borma hókumote honó goitto no de, honó ezin o zaito no de. Yiánore beca beci perecanit asé buli hína OIC r hóbor mozin zana za. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cúkuriya.